kedam asonthot, keron kebang kangsir kangchap asonthot si pini arni pini adap ta ron paka bak paka, ingsir paka ingchap paka, ron kei tuna bak kei tuna, ron kei nongne bak kei nongne, te arnam horlang ave horlin ave tuna, beng ave armi ave tuna, horlang le-et horlin le-et aphi, beng le-et armi le-et aphi, arak ave dhir ave tuna, te kuru kulak ave tuna, te arnam dovan dopat along kuru do kulak do, lem di dam di dam di lem pong di dam pong di, de me ave lang ave, me tangte lang tangte tuna, te hakir ako aroi ajeng tam tuli lang pen te, de arnam. Kurupi tangsar lo ma? Te Hemphu Hemthe, kurusar, kolaksar, rong asar, ruk asar, don rap kethe keding sarpi sarmar. Ron kei dona, bak kei dona, ron kei longle, bak kei longle, aputhak lasi yo. Nang sadi pangthong sapor pangthong una, sadi pangthong ali sapor pangthong ali, sadi paka pang sapor paka lasi aputhak lasi dovan along dopat along, dovan along vangoi, dopat along vangoi, dovan along nangchinghong-oi, dopat along chinghong-oi. Adan cholongpo, adi cholongpo, athok ajir cholongpo, adan nangchopaka, adi athok ajir paka, neli longle, pat longle, Karbi jutang raikom amei aputhak lasi nangcharchun nangcharcha. Nanglitum aphanta ansose international anta pachethang nang, nanglitum media ta ansose nanglitum aphanta hirjume pilo itum jutang raikom amei ahin pen. Neli men ke Shri Rubising Tokbi, neli Langpher jutang raikom amei alongsi neli non chunbang arpu klemlo. Lasi nelitum akemang abang ke CM kehai aphanta nelitum choningrilo, non pen lo, pen nelitum lo piji. Lasi nelitum akemang abang ke dak Langpher si headquarter la jutang raikom amei ke bipo. Lasi nelitum mathalo headquarter Hempi lo. Lasi ladaksi la council pen tame scheme ison bak dak pas tala me dui tala tame nelitum hangji, lasi ladaksi nana ne atok anu school dun thekthe atum, college dun thekthe atum ladaksi padoji, lapen ladaksi bahari la bang ason athak asrom ason athak nelitum ta la karkli atum keduk kelak atum, osomar dopik, kecharli thekthe dopik latum aphan kepacharli avarsai dak pen piji pusi nelitum kemang doponlo. Lapen ladaksi bahari Hempi semarpo, lapen pijo pen ke karkli adhorom do-an atum non amat ke Bharat swadhin longdet pen sami non anta a-list avelang, mane lason adhorom pu. Lasi karkli adhorom, Karbi adhorom pu hongbidhan along papass ji aphansi nelitum non bedak pen chesong ponpo, hadak anta MP MLA atum aphan choningri si hadak anta nangpapass piji aphansi nelitum jutang ahin pen, la jutang raikom ahin pen choningrilo. Lasi nelitum klemji pen pachunji, non neli kai le un-e ta osomar akai unji, osomar akai un-e ta isumar akai ta klemji, nelitum la klem pamekaji, la non amat ta isi la lun chohang punoi, school a-form le fill up punoi, college a-form le fill up punoi, ladak Hindu chetok nangkok, Christian chetok nangkok, kopilone chetok nangkok, nelitum adhorom non ta chetok longlelang non puta, lasi laso chetok longji aphan hongbidhan along latum ta karkli adhorom latum ta pu papass long nangji. Lasi lason dak thak dhorom so aphan kangthur aphan longdun nangji nelitum ta. Non amat ke langdam pulote Christian aphan pilo, Sikh aphan pilo, Buddhist aphan pilo, lason Muslim atum aphan pilo, lasi lason dak thak nelitum ta longdun nangji pusi nelitum dak pen karjapon, lasi Karbi akhei do-an ta nangcherapdun nangpo pusi nelitum kadokave aphan ta choningrilo. Lapen arong tin sitame la apirthe tin sitame laso ajutang kepachan aphan nelitum bor-ipon lom la non ta, lasi Kevangji lang sita itum klempon pamekaji, lapen ilitum mo aphi jutang ahormu la methang akhei, kopipi ahormu ne kangboji dopiklo, lasi lahai ko chihumri thu nangji, lahai arongtin ta dolap nangji si nelitum ahin pen ke CM akhei ta choningrilo. Anpen ethe abangke pining abangke rong ketong bi bidetlo, kedamtang ke rong ketong bilo ningkan phli an ke, pining abangke lapu Karbi Youth Festival atum ta non kedamtang 50 years kechok pukoklo, latum ta la kirung kerek son pini siksak lo, netum ke dak kengdong dang edong ra dokok amatsi netum labang un-elo si si karkli ansi klemchotlo pining abangke. Than thili chepame lasi kadokave media kehai atum aphanta nelitum ahin ta choningrilo, la ansose nangpachethang thek apot kardom, ansose nanglitum aphanta pachethang nang, lasi pu-an ra neli lamthe ke. Aputum, aputum atum. Nelitum dak Molong committee along isi la Karbi anima aphuthak pachethangji aphansi nelitum isi jaimek denglo. Laso jaimek along ke aningkanvang ta nelitum klemver. Lasi pining aningkan abangke dak Molong committee ta ingdeng hini lo, mane laso Karbi Jutang Rai Komama mahang kethek arni dalam. Lasi Karbi Jutang Rai Komama keseng nangkok aphuthak ke alam thik lapulo. Nelitum chemathadun non nelitum atum kosonsi nelitum ta nim ahormu kachirimvet, Karbi anim kachirimvet kethekji ma. Laso along nelitum ta pangrumdun ke rat aphan keding sini ini varsai keklem thekji, akam japon thekji ason nelitum ta Karbi anim kepangrumji aphansi nelitum ta Jutang Rai Komama ta seng. Lapen pining an ke nelitum ingdeng kre-isi anlo Karbi Jutang Rai Komama amahang kethek arni. Ako laso mo pen nelitum matha pen mane isi hini ang ajaimek enpon nang ke. Laso ajaimek along abangke nelitum kechengsi lo hala Rong Ketong Arni isi enpon nang. Rong Ketong Arni isi klempon chenglo. Kechengsi Joysing Doloi alongsi klemlo. Laso Rong Ketong Arni ke lapen Diphu Club lapen Diphu ala Govt Boys along, lapen ingdeng phli arni ke Block Thomaji alongsi nelitum klempon. Seta pining abangke nelitum Rong Ketong Arni abangke klempon un-edetlo. Mane KCS atum aphanta ilitum kadokave kacherap kachithu do. Lapen nelitum ta kirung kerek pen chenglok katur adi pusi nelitum Rong Ketong Arni abangke klempon thekthedetlo. Lasi Jutang Raikom amahang kethek arni asi nelitum talon thekchot. Pini ladak Volongkom Aji along klam along media atum nelitum along kevang ke nangtum aphan nangchorolo. Lasi neli henlo ningkan aseng ningkan ajang Karbi Raikom Amei along akurusar nelitum Diphu pensi kevanglo. Hemphu Mukrang Rasinja abang kurusar neli henlo Joron Sing Teron. Lasi pini vomut vokan ke mesen aput ari than thili charchung charchak arnam anta aput ari ta mesen serimri terimri lapen vomut vokan angthin anta angphor anta mesen ingchokling se do. Lasi ilitum ansose bor-ipon pulote ilitum Karbi Jutang Raikom atum kecherai, tar mane kekom, ilitum la ansose la ilitum ajutang jubat ke kepathe, kepathek, kepaman, kepaphi ansi kepachan nangji aphansi ilitum ke bor-i nangji. Lasi aron ban asi karkli ke ilitum henlo, acho kangthirjirlo, lasi ilitum ansose bor-i nang alang. Lasi neli ahin pen kipuji ke, la ilitum angbong setame ining isivet, ingthin isivet, anose abitung dochom, nanglitum le media abitung pu asonsi, nelitum kurusar atum anta, kurusar abitung ason dosi bidi sore pirthe chethan nangji, lam lun tomo tumi anta kethek nangji aphan ilitum Karbi jutang, jubat pirthe ilitum kepachan nangji pulote ilitum cheraivek nangji. Lasi arongtin, alongtin setame ilitum aningkan esek pen ta klem nangpo, lapensi klembomlo nelitum penang an aningkan anke ningkan 11 anke plenglo. Lasi la ningkan 11 kepleng anke nelitum la pini an anke la Volongkom Aji along klam along klemlong pen la kurusar kedo-an bangpho Karbi kur pho kurusar anta aning arong aning aje aning kangsam ason dosi ansose la nelitum aphan nangkepudun chokche lele pu atum ta nelitum along vang pen chingki rapet pen ansose klem rapet dam rapet bidi sore nelitum aphan ta nelitum chokche lele do tahai, la nangkethanji aphansi nelitum choningri parpiklo. Lasi neli ahin pen ke vumut vokan nangthan-etlo, ningkan esek ningkan ajang keme jakong horang pirthe ilitum Hemprek alam aputhak pen chenglok angton longri longpat keklar keme kelong nangji ansose ilitum ining isivet ave te ilitum kam jam chunche. Lasi neli ahin pen la-ansi, media abitung atum aphan choro parpiklo, neli lam thanlok apot kardom, choro parpiklo de. Pini neli lam.